tere , head sõbrad . minu nimi on Miikal ja olen praegu Kalju koguduse liige , aga ülikooli aastatel käisin pikalt 3D koguduses . täna on mul väga hea meel vaadata koos teiega , mida õpetab meile matuseevangeeliumi kahekümne kuues peatükk . lõik , mida me täna koos loeme , on tõtt-öelda veidi ebameeldiv vähemalt mind isiklikult on alati häirinud need filmistseenid , kus muidu toredal seltskondlikul üritusel tekib mingi hõõrdumine ja õhk on järsku vaenu täis . samas paistab , et stsenaristid , eriti romantiliste komöödiate autorid , armastavad neid väga . viha ja kibedus podisevad ja tõusevad pinnale , sõbrad ja pereliikmed hakkavad närvi minema osa külalisi hakkab valjult vaidlema , ülejäänud saavad aga üksteist hirmunult jälgida , kuidas kogu koosviibimine aia taha läheb . sellised konfliktid annavad filmitegijale suurepärase võimaluse olulise sõnumi edastamiseks . süžee areng saab uue UH hoo ja ometi tekitavad niisugused stseenid kõhedust . ühisel õhtusöögil peaks ju üksteisele kaasa elama , mitte tülisid ja pingeid külvama . paraku evangelist Matteus kirjeldab just niisugust ebaõnnestunud õhtusööki . aga kui Jeesus oli Bethaanias Pidali tõbise Siimone majas , astus ta juurde naine , kellel oli ala pastor nõu ülihinnalise salviga ning valas salvi lauas istuva Jeesuse pea peale . jüngrite meel läks aga pahaseks seda nähes ja nad ütlesid , milleks küll see raiskamine ? selle oleks ju võinud müüa suure raha eest ja raha anda vaestele . konflikt Jeesuse jüngrite ja teda hinnalise õliga võitnud naise vahel , millest me äsja lugesime , on eriti kahetsusväärne , sest see leiab aset ajal , mil Jeesus hädasti vajab oma lähedaste üksmeelset tuge . Jeesus on juba ligi kolm aastat mööda Iisraeli ringi kõndinud , tervendanud inimesi teginud imetegusid ja kuulutanud Jumala riigi peatset saabumist . ehkki Jeesus on rahva seas äärmiselt populaarne , on tema kriitika kohaliku eliidi Jeruusalemma preestrid korralikult välja vihastanud . kui kerida äsja loetud lõigust kõigest paar salmi tagasi , võime lugeda ülempreestrite vandenõust teda hukata . siit algab lõppmäng , mis kulmineerub Jeesuse ristisurmaga . Jeesus teab , et ta peab surema ja on korduvalt vihjanud džungritele , mis teda ees ootab . võiks eeldada , et džüngrid võtavad ennast kokku , hoiavad ühte ja püüavad neil otsustavatel päevadel oma õpetajale toeks olla . aga ei , olmeküsimused haaravad kogu tähelepanu ja tõmbavad tüli käima . millest nad siis probleemi näevad ? Markuse evangeeliumis me leiame , sama episoodi kirjelduse , kus täpsustatakse , et õli , mida naine Jeesuse pea peale valas , võis maksta kuskil kolmsada teenorit . üks teener oli tol ajal enam-vähem keskmine päevapalk . kolmsada teenorit , seega umbes kümne kuu palk . ja niisugused võrdlused on muidugi äärmiselt ebatäpsed , aga võime kujutada ette , et viisteist tuhat eurot valatakse sõna otseses mõttes hetkega maha . Jüngrite etteheide on seega üdini pragmaatiline . milleks raisata nii head kraami Jeesuse peale ? see pole kulutuhus . mõtle , rumal naide , mida kõike head me võiksime selle raha eest ära teha . aga kuidas reageerib sellele Jeesus ise ? me loeme . aga Jeesus ütles seda , märgates neile . miks te tülitate seda naist ? ta on teinud mulle kauni teo vaeseid on teie juures ju alati , mind aga ei ole teil alati , sest seda salvi minu iha peale kallates tegi tema seda minu matuseks . tõesti , ma ütlen teile , kus iganes kogu maailmas kuulutatakse evangeeliumi , kõneldakse ka tema mälestuseks sellest , mis ta on teinud . me näeme , et Jeesus ei kiida oma jüngrite sõjakat reaktsiooni heaks . miks te tülitate seda naist ? ta on teinud mulle kauni tea . ärge rünnake siiraste kavatsustega inimest , ta üritab teenida ja praegu pole kaugelt ka õige hetk teda paika panna . sest vaeseid on teie juures ju alati mind , aga ei ole teil alati . ent kas see on kõik , mida Jeesus öelda tahab ? kristlik traditsioon on andnud sellele küsimusele erinevaid vastuseid . näiteks neljanda sajandi suur kirikuisa see tähendab siis väga autoriteetne teoloog ja piiblitõlgendaja Johannes Kultsu arvas , et võimegi siinkohal oma analüüsi lõpetada . naise ohvrimeelsus on küll imetlusväärne , aga mitte just kõige mõistlikum . võtnuks ta enne küsida , oleks ka Jeesus ise soovitanud salvi maha müüa ja raha vaestele jagada . kuid noh , mis seal ikka , mis tehtud , see tehtud . kogu austuse juures ma pean siiski jääma kiriku isaga eriarvamusele . leian , et tõelisse ülistusse ja teenimisse on alati teatud irratsionaalsus ja ülevoolavus sisse ehitatud . seda me näeme terve piibliloo ulatuses . oktoobri alguses tähistas kristlik maailm lõikustanu püha , mida tähistasid ka Vana-Testamendi aja ehk siis Jeesuse eel elanud juudid . uurides Moosese seadust , mis reguleerib usklike juutide elu tänapäeval ja on ka kristlaste pühakirja osa , leiame sealt käsu ohverdada Uudsevili ehk esimene põllult korjatud saak Jumalale . kui nüüd tavaliselt on kombeks tänada oma hea tegijat alles pärast seda , kui ta on juba meile midagi andnud , siis siin on kogu protsess pea peale pööratud . juudid tähistasid lõikustänupüha alles viljakorjehooaja alguses kui polnud veel selge , palju saaki kokku tuleb . palju loogilisem oleks ju ohverdada oma jäägid siis , kui kõigil on kõhu täis ja nälja risk minetatud . ent piibel kutsub Jumalat ette täna , tooma talle oma parim juba alguses , usaldades kõik pragmaatilised kaalutlused tema kätte . ja midagi väga sarnast teeb ka meie tänase evangeeliumi loo Naiskangelane . ta annab Jeesusele oma parima ja valmistab teda enesele teadmatagi ette lunastavaks ristisurmaks , teoks , mida me päriselt kõige rohkem vajame . ja kui me nüüd selle peal natuke pikemalt mõtleme , kas Jüngrite esmane reaktsioon ei ole ometi ootuspärane ? kogudustes , konverentsidel või sotsiaalhoolekande asutustes ringi vaadates me näeme , et üsna sageli need inimesed , kes võtavad piiramatult Jeesust ülistada , tekitavad viisakates pealtvaatajates kerget ebamugavust . kui keegi valab välja oma vara , tunnistuse , muusika või palve just nii , nagu süda teda parajasti kutsub , võib kõrvalviibija seda pisut , noh , kuidas öelda , piinlikuks ja maitsetuks pidada . mulle meenub siinkohal lugu , mida jagas paar nädalat tagasi kristlasest tippjooksja Tiidrek Nurme ta rääkis , kuidas kunagi käis Saaremaa kolme päeva jooksul , võitis seal esikoha ja pärast hakkas auhinnatseremoonial paarisaja kohalviibija ees Jeesusest tunnistama . tema enda sõnul jäi saal korraga väga vaikseks ning tekkis üsna piinlik olukord . mõni osaleja oli hiljem tema sõnavõtte osas ka väga kriitiline . aga Tiidrek ei lasknud end heidutada , jagades intervjuudes ja sõnavõttudes jätkuvalt seda usku , mis tema südant täitis . aastaid hiljem kohtas ta jõusaalis ühte meest , kes omakorda ütles , et tunnistus , mida Tiidrek ühes Õhtulehe podcastis jagas , suunas teda kogudusega liituma ja kristlaseks saama . selle mehe pöördumine kinnitas , et jumala kutse järgimisel ka pealtnäha mitte just kõige sobilikumas kontekstis võib olla väga oluline mõju ja pean entima , et mu enda elus on vähe neid olukordi , kus saaksin Jeesust salvinud naisega samastada . paraku olen sattunud hoopis pahura jüngrirolli . olles ise kasvanud üles väga traditsioonilise kirikumuusika keskel , pean kahjuks tunnistama , et näiteks Eesti väikelinnades noorteteenistusele sattudes vaatasin sageli sellele emotsionaalsele ehk veidi viimistlemata ülistusele kõõrdi , jättes tähelepanemata seda siirust ja terviklikkust , mida too ülistus endas kandis . ehk oled ka sina tundnud mõnes valdkonnas sarnaseid kiusatusi ? kõik meist ei ole kutsutud Jeesusele aasta peal ka väärtuses salvi peale valama . aga kui keegi nii teeb , võiksid ülejäänud seda austada ja Jeesuse vastus jüngrite pealtnäha ratsionaalsele manitsusele on kahetine . kõigepealt kommenteerib ta nende mõtet jagada salvi müügist saadud raha vaestele . jah , tegemist oleks tõepoolest päris suure summaga . nagu ma juba mainisin , kuskil viisteist tuhat eurot tänapäeva mõistes . ent vaatamata sellele , kui palju Jeesus ise on oma õpetuses vaestest hoolimisest rõhutanud , toob ta hoopis oma peatse surma fookusesse . vaeseid on teie juures ju alati , mind aga ei ole teil alati . ja siis justkui ütleks oma jüngritele . kui minu missioon ja töö pole just täiesti arutu , siis minuga olemine on see , mis , millest praegu hoolima peate . sest minu lähedus on teinud teist need , kes te olete . Jeesuse teine mõte aga asetab naise teo täiesti uude valgusesse seda salvi minu ihu peale kallates tegi tema seda minu matuseks . ta on teinud seda justkui tulevikku vaadates . kuivõrd Evangeeliumi loost me teame , et hiljem ei tulegi võimalust juudikommete kohaselt Jeesuse surnukeha matuseks ette valmistada . Jeesus ei ütle siin , et naine on sündmuste arengut päriselt ette näinud . küll aga käitub ta südamekutse kohaselt , tabades oma ülistuses asja tuuma ja häbistades neid mehi nende lühinägelikus manitsustes . tema näitab , et meie tegudel võib olla suurem tähendus , mida me ise ei hooma . Jeesus rõhutab , et kus iganes kogu maailmas kuulutatakse evangeeliumi , kõneldakse ka tema mälestuseks sellest , mis ta on teinud . nõnda seab selle naise tegu üleva eeskuju ka minu ja sinu teenimisele ma usun , et paljud meist on mingil hetkel maadelnud küsimusega , mida ma peaksin tegema . kuidas ma saan teenida jumalat selle koha peal , kus ma praegu olen , koos nende õdede ja vendadega , kes mind praegu ümbritsevad . ja kahtlemata on selliste teemade üle mõtiskledes hea pidada nõu oma kogudusekaaslaste ja pastoriga , kes võivad näha sinu sande , mida sa ise ei näe või äkki pakkuda välja teenimisvaldkondi , mille peale see poleks ise tulnud . kogudus , mis elab välja ühtset visiooni , suudab kindlasti palju rohkem kui mistahes üksikisik . ja samas tänane evangeeliumi lugu juhib meie tähelepanu ka teisele dimensioonile . vahel on nii , et keegi tunneb selget ja vastupandamatut jumala kutset teenida viisil , mis paistab teistele kummaline või irratsionaalne kui sa järgned täna niisugusele kutsele ja see on kooskõlas Jumala sõnaga , aga teised ei mõista sind , siis ära heida meelt . anna sellele aega . sa võid avastada , et sinu tööl on eriline koht Jumala plaanis , mis lihtsalt pole veel ilmseks saanud . ja see mõte rakendub ka teistpidi . kui sa näed kedagi tegemas siira südamega midagi , mida sa ise ei mõista , ära kiirusta teda kritiseerima . püüa temast aru saada ja hoolida . kontrast Jeesuse ja tema jüngrite reaktsioonide vahel kutsub meid mõtisklema omaenda tunnete ja hoiakute üle . evangelist Matteus paneb meid küsima kuhu asetuksin mina selles loos ? mis toimuks mu enda sees ? kas ma oleksin tolle julge naise poolel ? või hoopis manitseksin teda koos kaalutlevate ja pragmaatiliste jüngritega proovime kuulata hoolikalt , järsku on olukordi või kohti , kus püha vaim kutsub meid radikaalseks ülistuseks . ja kui ma ise veel ei tunne seda tungi , siis ehk oskan tähele panna neid õdesid ja vendi , kes on otsustanud oma alabaster nõu katki lüüa ning selle salvi Jeesusele välja valuda . tuues oma tänupõhjuseid Jumale ette võiksime tänada ka nende eest .